Ya hobo gotsewe bara ya kisi keroka samotoka mange ni gojerene basakano kane ki wasen somejo kolengana na batumeke bari ibono ni wanyarre ko bolia ensemeli tenete chibara kena kone kibuna gogare bari bara ya kisi keroka likunyara ko ni nseme basakano ya berge kone ki wasen somejo aniga gocha butoko bari roma ga ye gari nene aina ai gari nene erori konyara kugwa ase bari jo ni gochinga kechi abatumeke bari banyara gotena segeka elikunyara ko ganye gari ya gwensemejo enyara kurusigoro chinga kechio abatumeke bari yana bana bantere banyarre ko boli gwa ko bamaisom ana mu chinga kechi gembrege ndrete gotwa no bogete bwe bari yo banyarre gwetanga kurwase imebasokano France yabere nkambiro ngongo korega ya special school ga gienjere metino na rure kurwororo ndete kwenda guchika iga saya na ekone yinembe eta kirero suwe para bebe kichikwende mabati gali amakongo agutanga chigari nchi kuo ese para asese moya kwende ese para ye none para ya konari asari pare bwende ya rosi we gari nari kwende tari korete cha mwese pare ande security ebe ke boronge eline nari chi accident chirabe nchi ko nyara ko bachi ko ba mosi munaga gienjeranga abana ba special ngo tabare ese pare tabatagete ba kore kwende banyora sare borongo bagweta bwangu ni sukuru nguchi ko bunguchi gochi abantu bateki ke asengeje y'ikibara nako lenda security elinde abantu mbaba sakanyona chiachali samalira ngo rujali somusagai e driver ya kisi cheblati bono agina boli nagi gato abeli tagachinge sana nturanyora ninjutura ete at least kiasi nyentangani mbaye ngoto na